Hello mga boss, good afternoon. So, kumusta mo da? So, I hope nga okay lang kamo. I hope nga ang last na video, I hope nga nakabulig man to sa inyo. So, sa mga wala pa nakita, please visit my channel, no? Tips channel, para makita nyo man, kag makabulig man sa inyo. Ang simple natin ng mga tips, na encouraging you to watch it. Sa subong nga hapon mga boss, another naman nga tips ang aton mahatag sa inyo. So, kung makita nyo ang muning setup ko, yes, public school teacher si Sir, si Boss Gu, no? Public school teacher, kag subong na nakaligwa kay ako na klase. Okay? So, ma-face mask na po. Subong ang recipient naman sa aton nga vlog are the so-called fresh graduates, okay, or the new graduates. Okay, ang mga fresh graduates nato nga managapagita obra. I know ang iba na hesitant man na mangita obra, no, bangod sa various reasons, but probably isa sa mga valid gid nga reason is that ang lack of self-confidence nila kay ang mga ano pa ko na sila, mga fresh grad pa ko, no, so without experience, pero without knowing nga damo company actually nga nagapangita man fresh grads kay para man ila ma-hone or ma-develop man sa ilang mga gasugod man nga company, no. Shout out lang sa mga fresh grads naton nga nagahulat sa ilang mga board exam, so sa mga friends tada, no, sa mga kakilala ta, sa mga relatives tada, so shout out ko lang sila ni Sir Jan Kusi from PNU, no, so their batchmate. So I know nga ang inyong board exam is next year pa. So hopefully good luck. Rather, good luck, kabay pa makaya niya na. But if you are looking for job, so I have some simple tips here for you na magamit yun ninyo. So I think hindi na tayo magpadugay mga boss, ihatag ta na ang first natin na tip. So according to my research, kag experience man, no. Okay, the first tip that I can give to you is the so-called plan your search. Okay, so di ba ginhambagan nila bago ka magsakay sa salakyan or tricycle or jeep, dapat may ara ka na destination. So the same man daw na sa obra mga boss. So dapat may end in mind ka na kung ano nga obra ang gusto mo kag ang kaya mo. Okay? So nakadepende na siya kung ano natapusan mo kurso. I-consider mo man kung ano importante sa imo kag ano ang strength mo para sa sinang obra. So i-consider mo ang imong family. So okay lang bala sa imo nga layo ka sa ila. So pag okay sa imong setup nga mo na layo ka, so pwede ka mo ma-consider nga mag-obra abroad. Apply ka. Dapat sa i-consider naton is that need mo lang baya sang income to meet your needs. So, pwede mo maplastar kung ano ang mga pwede mo ma-compromise kag kung anong hindi. Kag kung nakapili ka na sa obra nga align or suited sa lifestyle mo, suited sa need mo, kag sa family setup mo, so mas easy or smooth ang career path mo. Kaya nga man, kabalo ka na diba? So, consider taman kung anong pwede mo ma-offer sa employer mo. Okay, mga boss? Kung nga i-hire ka nila, so you have to you have to sell yourself na ginatawag, di ba? So dapat na-plaster mo man na sa mga resumes mo. So again, take note ha, resumes nga damo. Syempre, lain nga industry, lain nga company or sa obra nga nakadepende sa role nga gusto mo. Mag-plaster ka gani sa imong resume, so dapat kay unahon mo na yan. Naka-start ka gid sa mga core achievements mo. No? Sa college ka, sa ante ng mga naintrahan mo, nadag-an mo. Okay? Tapos i-customize mo ang imong resume bago mo siya ipadala or bago mo ipasa sa imong mga employers or recruiters. Second tip that I can give to you is to master your soft skills. So what is a soft skill or what are soft skills? So sila na yung mga personal attributes or kasanayan nga ginatawag, no? Or mga pamatasan nga makita naton sa mga tao or makita sa mga tao sa imo. Okay? So imo na mga soft. Usually mga attributes ni nga para smooth ang relationship mo sa ibang nga tao sa obra. So kung mamangkot ka ano ni siya mga soft skill, so I can give you 5, no? Number 1 is time management. So ano ka, tardy ka bala, pisan ka bala, may ka bala magdala sa oras. So take note, wala company nga nag-hire sa mga tamad, okay? So dapat siya inang on time ka. I think being on time is libre. Okay, disiplina lang yun galing ang kulang sila. Number 2 nga soft skill is problem solving. So kung maka-encounter ka mga problema, anong ginaobra mo? Gapangita ka bala-bala sulon or gapangita ka solusyon? So mga boss, may mga companies yan nga they are looking an employee, no? Kag naka-encounter ka mo yan sa mga minor ng problem. So ano ba lang imo initiative? So anong imo problem solving skills? So need na siya natin i-develop. Third one is your interpersonal skill. So interpersonal. Ang imo listening skills, kumusta? Good listener ka ba ya? So kung may nag-istorya sa imo, how was your attention? Kumusta yung attention? So, ang ini nga mga interpersonal skills are vital para ma-develop mo man yourself as a beginner in the industry. Okay? So, take note, wala ka pa experience. So, dapat you are willing to listen. You listen and pay attention to details and to persons na nag-istorya sa imo.
or nag-instruct sa imo. Okay? The fourth is leadership. So, leadership is a skill. I know that some person are born as a leader, but leadership is a skill. But silingon, pwede na siya ma-develop. So, kung natagan ka opportunity to lead, no? So, take advantage of it. Okay? So, think positive, no? Hindi ka dapat i-neglect, hindi mo na pag-deny. You have to think positive. Kung nakasala ka, okay lang. Remember, you are still a beginner. So, tanan nga naging master are students before. And last but not the least, nga soft skill is the creativity. So, ano ang creativity? Okay, ang creativity hindi lang na siya para sa mga artist. Okay? Anyone can be creative. Bisan sa simple lang gani nga mga to-do list nga ginaobra ni mo sa company or ara ka na, knowing new ka pa lang sa company. So, simple nga to-do list, no? It's already creativity. So, malay mo, base ang creativity nga ginapakita mo is edge man na sa imo, kaya mo man ang nakita sa boss mo sa imo gali. Yeah, okay? Mo to siya mga soft skill. Ang balik ta sa mga tips ko. The third tip that I can give to you is you have to think like an entrepreneur. Okay? Anong buot sila yun sina? Mindset ba guys? Mindset. So, think positive. You have to think outside the box. Okay? Kaya subong niya, most companies, ang ginapangita nila are employees nga innovative. Okay? Innovative. So, makahandle sa multiple nga tasks or responsibilities. If ever makita na nila sa imo, I'm telling you, sa kadamo sa mga sample sa mga nag-apply, so, ang ginapangita sa employers are the ones nga makita nila yung may potential ka makabulig sa company, kag makagrow sa ila company in a short span of time. The fourth one, okay, nga matag ko is research gid. Do your part sa pag-research sa industry nga gusto nyo. Okay? Saan gusto mo obrahan. So, ano nga mga entry level ang required? Ano ang mga company nga nagaboom subong? Ano ang mga latest nila developments? Mga problema nga ilagay na tubang sa sini nga mga industry nga napili mo. So kung may idea ka na sini, at least you have now the clear picture kung ano ang chosen industry nga mo na. No? So base ba lang mga perceptions mo before or hindi ka na yung mga gina-expect mo before though na-frustrate ka man bawang sina. But nevertheless, so nakita mo ang reality sa mo na mga industry kag ma-manage mo man ang imong expectations. It is also a way kung sa diin magamit mo ni nga advantage sa imong pag-apply. Kaya nga man, may idea ka na what is the company all about. Okay, the fifth one is you have to widen your circle. So, what do I mean by that? So, kumusta mga network natin? Okay, kumusta mga pangilala natin? So, damot ta pangilala, of course. Okay? Pero, ang pamangkot dira, kung ginagamit na bala ini, labi na sa pagpangita obra. So, matabo sila mga boss, pwede mo mahambala ng pamilya mo, ang friends mo, mga connections mo sa school nga mo na, gapangita ka, ma'am, sir, mga cheers mo before, ma'am, sir, gapangita obra. And you'll never know, they can guide you to the right persons and to the right company. They can refer you. And sometimes, maka-refer na sa imo, mga parents sa imo, mga friends, no? Mga churchmates, gina-refer kanila sa mga company nga wala ka kabaluya, ga-exist gali, di ba? Kaya nga man, may idea na galing sinaga pangita ka obra, and they will help you also. So, isa pa gid mga boss, after graduation, pwede ka maka-attend mga expose, mga job fairs, kay one way man na, para at least maka-experience ka sa real life nga pag-apply gid dyan, tapos damo ka mo dira. So, somehow, along the way, may ma-met ka nga mga people. Isa sa page sa mga edge na is that may mga job fairs wherein ang mga recruiters naghahatag feedbacking sa imo as an applicant. So, pag natabo na, advantage na sa imo, ay kabalo ka na ko ng obrown sa dason. Okay? Last but not the least mga boss, additional tips. Okay? Be kind. Pakabuot ka gid. Be kind. So, it's not only during applications ka magpakabuot ka, but every day. But I'm telling you, if you're looking for a job, dakong advantage pagbuot ka. Sa mga tao masugata mo, sa baklan mo sa ice water dira, or soft drinks, or bubblegum, or dulce, or mani, no? Sa mga security guards nga duhulan mo sa imong resume. Okay? Or even sa mga simple lang mga tao masugata mo da, sa mga driver, or sa mga jeepney drivers, tricycle drivers dira nga nasakyan mo. You have to be good. Kaya nga man, somehow along the way, you are giving them positive impressions about yourself. Kag kung na-hire ka gid sa company, naging employee ka sa company, at least goods na, di ba? Positive way mo nahatag sa ila. Okay? So, that's all mga boss. Gadali na, kaya sa totoo lang, medyo late naman, no? I hope nakabulig ni ang short kong video para sa inyo. So, again, shout out ko lang si Sir Mark and Comelec. Congratulations sa inyong automated nga election, no? So, congrats sir, kag sa team, no? So, amula na subong mga boss. So again, hopefully makabuli ni ato mga simple tips sa mga grupo ta nga nagapangita obra sa mga fresh grads ta or hindi gani fresh grads sa mga gapangita gid obra in general. Tips nga gusto nyo mabatian, just hit like, no? Then we have the comment section below. Hit like and follow and subscribe. So once again mga boss, halong and God bless.